Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla jika dipanjangkan oleh Allah umur kita, insya-Allah kita akan jumpa esok awal bulan Ramadan. Esok hari Khamis kita akan mula berpuasa Ramadan tahun 1444 atau 2023. Allahumma barik fi akhir Sya'ban. Allahumma barik lana fi akhir Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah, berkatilah hidup kami pada hari terakhir bulan Sya'ban ini, dan panjangkanlah usia kami ya Allah sehingga menemui bulan berkat bulan Ramadan bermula esok insya-Allah. Hadirin dan hadirat, sebagaimana yang telah Ustaz umumkan tadi di dalam grup dan Facebook, bahwa kuliah duha kita pada pagi ini adalah kuliah terakhir. Ustaz ingin cuti dari kuliah online sampai insya-Allah pertengahan bulan Syawal nanti, 2 minggu setelah Hari Raya Idul Fitri. Pelajaran kita pada pagi ini adalah kaedah sifat-sifat bagi Allah. Kaedah sifat-sifat Allah. Sebagaimana Ustaz telah jelaskan sebelum ini, ilmu kita tentang Islam akan menjadi lebih sempurna bila kita tahu kaedah-kaedahnya, formulanya. Tentang perkara apa, tentang ilmu Islam yang perlu kita dahulukan, kita dah tahu dah. Akidah. Mempelajari nama-nama Allah. Nama Allah sungguh banyak. Barulah tepat ilmu pengetahuan kita, ma'rifatullah, mengenal nama-nama Allah bila belajar kaedah. Kaedah, formula. Begitu juga hari ini kita akan belajar tentang sifat-sifat Allah. Nama lain, sifat Allah lain. Kita akan selamat insya-Allah daripada penyelewengan bila belajar sesuatu dengan kaedah atau formula.
Antara lain formula mempelajari nama-nama Allah dan sifat-sifat Allah. Di dalam setiap nama Allah ada sifat Allah. Itu kaedah. Ustaz ulang sekali lagi. Di dalam setiap nama-nama Allah tersirat di dalamnya sifat-sifat Allah. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, untuk menjadi manusia yang bertakwa, syarat pertama mereka mesti beriman kepada yang gaib. Ini tertera di dalam awal surat Al-Baqarah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Zalikal kitabu la raiba fi hudal lil muttaqin. Inilah kitab Al-Quran. Tidak ada keraguan di dalamnya. Pedoman bagi orang-orang yang bertakwa. Siapa orang yang bertakwa? Disebut oleh Allah beberapa sifat setelah itu. Cuma yang menarik, sifat pertama orang yang bertakwa, alladzina yu'minuna bil ghaib. Mereka yang beriman terhadap yang gaib. Yang gaib banyak. Tapi siapa yang maha gaib? Syurga gaib, neraka gaib, malaikat gaib, jin gaib, roh gaib. Gaib maknanya sesuatu yang kita yakini wujudnya, tapi kita tak nampak. Bila disenaraikan semua yang gaib, maka yang nomor satu adalah Allah, yang maha gaib. Kita wajib beriman kepada Allah. Malah diletakkan sebagai rukun Islam, rukun iman yang pertama. Iman kepada Allah. Dan iman kepada Allah tidak akan sempurna. Sebab kita tidak dapat melihat Allah di dunia ini. Beriman kepada Allah, yaitu beriman kepada nama-nama dan sifat-sifat Allah. Oleh sebab itu, bila kita tersalah dalam mempelajari nama-nama dan sifat-sifat Allah, kita boleh menyimpang. Kita boleh menyeleweng. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala berjanji pada ayat akhir 180 Al-A'raf. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Walillahil asma'ul husna fad'uuhu biha. Sesungguhnya Allah memiliki nama-nama yang terbaik. Oleh sebab itu berdoalah, memohonlah, memintalah kepadanya dengan menggunakan nama-nama tadi. Ya Rabb, Ya Razzaq, Ya Latif, Ya Qadir, Ya Sami, Ya Hayyu, Ya Qayyum. Itu maknanya. Panggil Allah dengan menyebut nama-namanya. Setelah Allah mengatakan bahwa dia memiliki al-asma'ul husna, lalu Allah larang. Wazarul ladzina yulhiduna fi asma'i. Jauhi olehmu orang-orang yang menyimpang dalam menyebut nama-nama Allah. Jauhi olehmu daripada orang-orang yang mengajar kamu tentang sifat-sifat Allah melalui cara yang menyeleweng. Kelak mereka akan kami azab di akhirat nanti. Itu amaran keras daripada Allah. Oleh sebab itu, supaya mempelajari nama-nama dan sifat-sifat Allah mesti melalui kaedah, formula.
Dan di antara kaedah yang tak boleh dinafikan, di dalam setiap nama Allah terdapat sifat Allah. Adalah mustahil Allah menamakan dirinya, tapi dia tidak memiliki sifat dari nama tersebut. Ustaz buat contoh, Al-Hayyu, Maha Hidup, itu nama. Sebabnya kita panggil Allah Ya Hayyu. Sifat yang mesti ada di dalam Al-Hayyu, sifat hayat, hidup. Mustahil Allah menamakan dirinya Al-Hayyu Maha Hidup, tetapi dia mati. Tidak ada sifat hidup. Impossible. Al-Qadir, itu nama Allah yang maha berkuasa. Sifat yang ada di dalam Al-Qadir, kodrat, kuasa. As-Sami, itu nama, terdapat di dalamnya sifat sama, mendengar. Al-Basir, maha melihat, terdapat di dalamnya basar, yaitu melihat. Mustahil Allah menamakan dirinya As-Sami, tapi dia buta. Mustahil Allah menamakan dirinya As-Sami, maha mendengar, lalu dia peka. Mustahil Allah menamakan dirinya Al-Qadir, berkuasa, tapi dia tidak berkuasa. Mustahil Allah menamakan dirinya Al-Hayyu, lalu dia mati. Mustahil. Nah, oleh sebab itu, kalaulah nama Allah yang wajib kita ketahui untuk melayakkan kita masuk syurga, 99, sesuai dengan sabda Nabi, hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Inna lillahi tis'atan wa tas'ina isma mi'atan illa wahida man ahsaha dakhalal jannah. Sesungguhnya Allah memiliki 99 nama. 100 kurang 1. Siapa yang menguasainya, dia layak masuk syurga. Menguasai 99 nama Allah, itu syarat untuk masuk syurga. Bukan hafal ya. Tapi kita tahu itu nama Allah. Nah, kalau kita yakin syarat untuk masuk syurga, mesti kita menguasai 99 nama Allah. Di dalam 99 nama Allah ada berapa sifat? Ingat kaedah tadi. Dalam setiap nama ada sifat. Itu bermakna di dalam 99 nama Allah ada 99 pula sifat Allah. Sebab kaedah menyebut di dalam setiap nama Allah pasti ada sifatnya. Timbul pertanyaan. Kerja siapa sebenarnya membatasi sifat yang wajib kita ketahui? Sifat-sifat Allah yang wajib kita ketahui hanya 20. Siapa yang cakap? Bukan Nabi. Bukan sahabat. Kemana 79 lagi sifat-sifat Allah itu kita buang? Sedangkan syarat untuk masuk syurga mesti menguasai 99 nama Allah. Di situ saja bermakna tersirat 99 pula sifat Allah yang wajib kita ketahui untuk melayakkan kita masuk syurga. Jawab sendiri.
Ustaz tidak mau jawab. Yang jelas, membatasi hanya 20 sifat Allah yang wajib kita ketahui, itu bukan dari Nabi, bukan daripada salaf, bukan daripada para sahabat. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Setelah Ustaz buat mukaddimah itu, berikut ini Ustaz akan sebut secara ringkas 3 kaedah mempelajari sifat-sifat Allah. Semuanya 6. Bahagian pertama, kaedah mempelajari sifat-sifat Allah, kita sebut pagi ini 3 saja. Dan 3 lagi nanti kita sambung kalau panjang umur pada bulan Syawal nanti. InsyaAllah. 3 kaedah yang Ustaz ingin perkenalkan ini. Pertama, semua sifat Allah adalah sempurna belaka. Itu satu. Semua tanpa kecuali. Sifat Allah adalah mulia belaka. Tak sedikit pun dicemari oleh kekurangan. Kaedah yang kedua, sifat-sifat Allah adalah lebih luas daripada bab nama. Bab sifat-sifat Allah lebih luas daripada bab nama-nama Allah. Dah 2. Yang ketiga, sifat-sifat Allah itu ada subutiyah dan ada salbiyah. Maksudnya, pada garis besarnya sifat Allah itu, garis besarnya 2 saja. Ada namanya subutiyah, ada namanya salbiyah. Nanti kita akan jelaskan dengan lebih terperinci. Tolong dengar. Tolong fokus, konsentrasi. Jangan ngantuk. Yang pertama sekali, semua sifat Allah adalah sempurna belaka. Ia memberi makna tidak ada sedikit pun kekurangan dan kecacatan yang terkandung di dalam sifat-sifat Allah. Sifat hayat, hidupnya Allah, bukan macam hidup kita. Hidup kita bermula dari tiada. Dan kita pula yang hidup ini tak lama lagi akan binasa, mati. Hidup Allah tak macam itu. Tak bermula dan tidak akan berakhir. Jangan tanya bagaimana. Jangan. Yang jelas hidup di sisi Allah tak sama dengan hidup di sisi makhluk. Al-ilmu itu sifat. Bagi Allah dari namanya Al-Alim. Manusia ada juga yang alim, tapi ilmunya sangat terbatas. Dia tahu perkara-perkara dulu yang dia belajar. Dia tahu yang sekarang, tapi dia tidak tahu apa yang akan terjadi hari esok. Walaupun kita katakan esok kita mula berpuasa, namun ada juga di antara kita yang barangkali tak sempat jumpa esok. Mati petang ini, mati malam ini. Tapi Allah Subhanahu wa taala tahu dulu, sekarang dan akan datang, clear bagi Allah. Itu bezanya ilmu
di sisi Allah dengan ilmu di sisi makhluk. Malah ilmu yang telah mereka miliki dulu-dulunya pun banyak yang lupa sekarang ini. Apatah lagi yang akan datang. Tak tahu. Itu dia. Yang dimaksudkan sifat Allah adalah sempurna belaka. Sedikit pun tidak dicemari oleh kekurangan atau kecacatan. Allah Subhanahu wa taala berfirman menyebut perkara ini dalam surat An-Nahl ayat 60. Ketika mensifati orang-orang yang tidak beriman kepada hari akhirat. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Lilladzina la yu'minuna bil akhirati masalus sawu. Walillahil masalul a'la. Wa huwal azizul hakim. Orang-orang yang tidak beriman kepada kehidupan akhirat, mereka mempunyai sifat yang buruk. Ini bahayanya orang yang tidak punya iman pada hari akhirat. Yang membuat kita ini jadi orang baik, selalu berbuat baik, tak mau buat jahat. Menghias diri senantiasa dengan sifat-sifat terpuji. Mengapa? Karena kita yakin hari akhirat. Bila kita tidak salat, bila kita tidak puasa di dunia, bila kita berzina, minum arak, berjudi, rasuah, mungkin kita boleh lepas dari hukuman di dunia karena pandainya kita menipu. Kita buat sembunyi-sembunyi. Sogok, rasuah, korupsi, under table kepada pihak berkuasa sehingga terlepas daripada dipenjara. Okey. Tapi apakah boleh begitu terhadap mahkamah akhirat? Boleh disogok ke hakim, iaitu Allah. Boleh disogok ke saksi, iaitu Rasulullah. No. Itu maksudnya. Orang yang tak beriman pada hari akhirat sangat-sangat buruk sifat-sifat mereka. Lalu apa kata Allah? Walillahil masalul a'la. Sedangkan Allah mempunyai sifat-sifat yang maha tinggi. Al-masalul a'la maknanya al-wasful a'la, sifat-sifat yang maha tinggi. Allah Subhanahu wa taala. Ustaz kira cukup demikian tentang kaedah yang pertama secara ringkas. Sebelum kita masuk ke kaedah yang kedua, manusia juga kadang-kadang ada kesempurnaan. Manusia kadang-kadang juga ada kesempurnaan sifatnya. Cuma bezanya dengan kesempurnaan bagi sifat Allah itu kesempurnaannya mutlak. Tak sedikit pun dicemari oleh kekurangan atau kecacatan. Tapi kesempurnaan manusia, sempurna macam mana pun, pasti ada kekurangan. Pasti ada kekurangan. Oleh sebab itu, bila kita bangga dengan
seorang pemimpin. Karena baiknya kebanggaan kita biar berpada-pada. Hebat macam mana pun pemimpin itu mesti ada kekurangannya. Karena dia manusia. Dia bukan Allah. Mesti ada di sana sini kesilapannya. Sebab manusia ada nafsu. Manusia ada sifat ingin mempertahankan kedudukan. Walaupun kadang-kadang beberapa langkahnya bercanggah dengan agama. Itu manusia. Sebab itu, bila seorang pemimpin, dia adalah idola kita selama ini, berpada-pada. Silakan sokong, tapi jangan secara mutlak. Bila ada kekurangan dari pemimpin tersebut, tegur sebagai tanda sayang kita kepada beliau. Mana-mana pemimpin di dunia ini. Sebabnya kita akan belajar nanti di dalam buku akhir buku 2 akidah tentang akidah wala dan bara. Siapa yang patut kita puji, sokong, dan siapa pula yang wajib kita tolak dan benci. Nanti kita akan jelaskan. Okey. Kita berpindah kepada kaedah yang kedua. Kaedah yang kedua menyebut, apa dia, Pak Ustaz? Sifat Allah lebih luas daripada nama-nama Allah. Kalau ditanya mengapa, Pak Ustaz? Pertama sekali, dalam setiap nama ada sifat Allah. Tetapi tidak boleh dari sifat Allah kita create nama baru bagi Allah. Tak boleh. Boleh buat contoh, Pak Ustaz? Boleh? Sebelum contoh, Ustaz sebut dulu. Semua kita tahu bahawa nama-nama Allah adalah tauqifiyah. Kita dah belajar pada bab nama-nama Allah. Nama-nama Allah semuanya tauqifiyah. Maknanya terhenti dengan apa yang Allah namakan dirinya dan dengan apa yang Rasulullah namakan. Tapi sifat-sifat Allah selain tersirat di dalam semua nama Allah, kalau 99 nama Allah, di situ saja sudah ada 99 sifat Allah. Selain itu, af'alullah wa aqwalullah adalah termasuk di dalam sifat-sifat Allah. Apa dia af'alullah, Pak Ustaz? Semua perbuatan Allah itu adalah sifat. Semua ucapan Allah itu adalah sifat. Coba kita fikir sejenak. Perbuatan Allah boleh tak kita kira? Tak terkira banyaknya. Semua itu sifat Allah. Perbuatan-perbuatan Allah. Aqwalullah, ucapan Allah
juga termasuk ke dalam sifat-sifat Allah. Lalu perkataan Allah, boleh tak kita hitung? Tak terhitung, Pak Ustaz. Allah Subhanahu Wa Taala gambarkan betapa banyaknya kalimat Allah sehingga tak mampu dihitung. Boleh kita lihat di dalam surat Luqman ayat yang ke-27. Apa kata Allah? Lihat muka surat 63 buku ini. 63. Bagian atas. Walau annama fil ardi min syajaratin aqlamu wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhur ma nafidat kalimatullah innallaha azizun hakim. Coba dengar baik-baik terjemahannya. Seandainya pohon-pohon di semua permukaan bumi dijadikan pen untuk menulis, dan lautan menjadi dakwat atau tinta, ditambah lagi 7 lautan untuk dijadikan tinta atau dakwat, namun tidak akan habis-habisnya ditulis kalimat-kalimat Allah. Maknanya ucapan-ucapan Allah tak dapat ditulis. Walaupun semua batang-batang kayu di hutan belantara seluruh dunia dijadikan pen. Air lautan yang luas itu jadikan tinta, tambah 7 lagi lautan. Namun kalimat-kalimat Allah tak habis juga ditulis. Ucapan atau kalam Allah itu termasuk sifat. Tu sebab ada kaedah bab sifat bagi Allah lebih luas berbanding bab nama bagi Allah. Kalau kita sebutkan tadi, di dalam setiap nama Allah ada sifat. Betul? Tapi tidak sebaliknya. Tidak boleh sebaliknya. Dari sifat kita reka nama baru bagi Allah. Seperti umpamanya Al-Maji atau Al-Ityan. Allah datang. Allah datang ke syurga, bertanya dengan penghuni syurga. Allah datang ke neraka. Allah bertanya kepada penghuni neraka. Disebut dalam hadis, datang. Datang itu kata kerja. Dan itu adalah sifat Allah. Kita tidak boleh create, reka, cipta dari sifat Allah datang itu menjadi Allah Maha Pendatang. Apalagi ditambah pula di belakangnya pendatang haram. Tak buat contoh. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam pada sepertiga akhir malam. Allah turun ke langit dunia sambil berfirman, "Hei, hamba-hambaku yang punya hajat, utarakanlah hajat-hajat kamu supaya aku kabulkan. Wahai orang-orang yang banyak buat dosa, minta ampunlah kepadaku supaya aku ampunkan dosa-dosamu." Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Rasul kata Allah turun. Turun itu kata kerja. Kata kerja itu sifat Allah. Tak boleh kita create dari sifat Allah turun itu menjadi Allah Maha Menurun. Yang menurun itu bomo.
Yang menurun itu dukun. Sampai tak sadarkan diri. Tak buat contoh. Tak buat contoh. Senang saja belajar nama-nama dan sifat Allah. Ikut cara salafus saleh. Yang Ustaz ajar ini ikut pemahaman salafus saleh. 3 kurun pertama yang pernah mendapat sanjungan dari Nabi sebagai kurun-kurun terbaik. Itu sebabnya 7 kali Allah sebut dalam Al-Quran yang menyebut tentang sifat Allah istiwa. Allah bersemayam. Juga kata kerja bersemayam. Antara lain Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Allah yang Maha Pengasih bersemayam di atas arasy-Nya. Itu adalah sifat Allah yang kita wajib yakini dan jangan dirubah kepada makna lain. Setengah orang merubah. Bersemayam itu dengan menguasai. Tak. Istawa itu maknanya bersemayam. Yakini saja Allah bersemayam sesuai dengan kebesaran dan keagungannya. Yang pasti bersemayamnya Allah tidak sama dengan bersemayamnya makhluk. Sebagaimana hidup di sisi Allah tak sama dengan hidupnya di sisi Abdullah. Hidup Abdullah bermula dari tiada. Hidup Abdullah akan berakhir dengan kematian. Tapi hidup di sisi Allah tak bermula dan tak berakhir. Contoh. Okey. Sekarang kita berpindah pula kepada kaedah yang ketiga. Yang pertama tadi apa? Semua sifat Allah adalah baik belaka. Tak ada sifat Allah yang tak baik. Yang kedua, sifat Allah adalah lebih banyak daripada nama Allah. Tadi kita dah sebut, di setiap nama ada sifat Allah. Dan sifat-sifat Allah pula. Segala perbuatan dan ucapan Allah yang tak terhingga banyaknya. Semuanya itu sifat Allah. Dan kita tidak boleh create nama baru bagi Allah yang diambil daripada sifat Allah. Tak. Kita baru contohkan tadi. Nah, yang terakhir. Pada garis besarnya, sifat Allah itu 2 saja. Tapi dari yang 2 ini, muncullah sifat-sifat Allah. Mana yang sempurna, mana yang Allah nafikan dari dirinya. Yang 2 itu namanya subutiyah dan yang kedua salbiyah. Apa makna subutiyah, Pak Ustaz? Subutiyah diambil dari kata sabit. Tetap. Pasti. Yakin. Sudah jadi bahasa Melayu. Sabit. Oh, si Fulan itu sabit kesalahannya. Itu sebabnya dia dipenjara sekian tahun. Sabit itu maknanya tetap, yakin. Ada bukti. Dari perkataan sabit inilah muncul subutiyah, yaitu sifat yang wajib bagi Allah, sifat-sifat kesempurnaan bagi Allah yang wajib kita yakini.
Al-Hayyu, itu nama Allah yang di dalamnya ada sifat hayat. Betul tak sifat hayat itu wajib kita yakini milik Allah dan dia tak akan mati. Al-Qudrah, Allah itu berkuasa. Kita kena yakini. Allah itu Ar-Razzaq, pemberi rezeki. Allah itu An-Nasir, yang sifat di dalamnya An-Nasru, pertolongan. Allah mampu memberi pertolongan siapa saja yang dia kehendaki. Itu namanya subutiyah, sebab sifat itu sifat kesempurnaan. Lalu kita sabitkan bagi zat Allah. Dia maha hidup, dia maha berkuasa, dia maha mendengar, dia maha besar. Dia maha mengurus makhluk terus menerus tanpa henti. Dia maha bijaksana, dia maha mengetahui. Semua itu subutiyah. Sabit, tetap itu. Kita yakini itu sifat Allah. Termasuk juga Allah sebut tentang dirinya yang punya sifat yadullahi fauqa aidihim. Tangan Allah di atas tangan mereka. Itu bermakna Allah punya tangan. Jangan nafikan. Allah punya wajah. Kita dah jelaskan sebelum ini. Sifat manusia boleh sama dari sudut lafaz dengan sifat Allah. Allah hidup, Ustaz hidup. Allah melihat, Ustaz melihat. Allah mendengar, Ustaz mendengar. Allah berilmu, Ustaz juga ada ilmu. Dari sudut lafaz, tapi tidak dari sudut makna. Ilmu Ustaz macam zarah, sedikit sangat banding dengan ilmu yang ada di sisi Allah. Ustaz melihat, mendengar terbatas. Tapi Allah dapat melihat dan mendengar segala-galanya. Allah berkuasa segala-galanya. Kuasa manusia terbatas. Sekali lagi, sifat Allah pada garis besarnya dua saja. Sifat-sifat kesempurnaan yang kita wajib yakini itu adalah sifat Allah, namanya subutiyah. Nah, yang satu lagi pula salbiyah. Dalam bahasa Arab, makna salbi itu negatif. Negatif. Bukan maknanya Allah ada sifat negatif, bukan. Salbiyah maknanya kita nafikan sifat-sifat tersebut daripada Allah. La ta'khuzuhu sinatun wala naum. Allah tidak ngantuk dan Allah tidak tidur. Nah, itu dia di antara contoh. Itu salbiyah. Kita nafikan sifat ngantuk dan tidur itu bagi zat Allah. Lam yalid walam yulad, dia tidak beranak dan tidak diperanakkan. Itu salbiyah. Walam yakul lahu kufuwan ahad, dia tidak serupa dengan seorang jua pun. La yamut, Allah tidak mati. La yazlim, Allah tidak zalim.
Nah, sekarang kita faham. Subutiyah itu sifat kesempurnaan yang wajib kita yakini sifat itu milik Allah. Dan yang kedua, sifat salbiyah. Kita mesti nafikan daripada Allah segala sifat kekurangan. Allah tidak lemah. Allah tidak ngantuk. Allah tidak tidur. Allah tidak lupa. Cuma perlu kita ingat, sifat salbiyah bukan sifat kesempurnaan bagi Allah. Camkan ini baik-baik. Sifat salbiyah bukan sifat kesempurnaan bagi Allah. Kalau manusia barangkali itu sifat sempurna. Oh, dia tak pernah lupa lah. Oh, dia itu tidak zalim lah. Barangkali sempurna. Tapi tidak zalim bagi Allah bukan sifat sempurna. Allah tidak lemah bukan sifat sempurna. Allah tidak lupa bukan sifat sempurna. Kalau ditanya mengapa, Pak Ustaz? Pertama sekali sebabnya, karena sifat-sifat tersebut Allah tidak mati. Mati itu tidak wujud di sisi Allah. Allah tidak lupa. Lupa itu tidak wujud pada sisi Allah. Allah tidak kuat. Memang sepintas selalu macam sempurna. Itu bagi manusia. Allah tidak lupa. Bagi manusia barangkali itu sempurna. Tapi bagi Allah itu bukan sifat sempurna. Apa sebab? Bila ditanya apa sebab? Sebab sifat yang kita nafikan itu tidak wujud pada diri Allah. Lupa tak wujud. Mati tak wujud di sisi Allah. Lemah tak wujud di sisi Allah. Jadi apa faedahnya kita nafikan sesuatu yang memang tidak wujud? Satu. Yang kedua, sifat salbiyah barulah menjadi sempurna bila kita sabitkan lawan yang dinafi. Yang dinafikan mati, Allah tidak mati, la yamut. Apa dia lawan mati? Hidup. Nah, sifat hidup itu tuh barulah sempurna. Allah tidak zalim. Bukan sifat yang sempurna sebab zalim tak wujud di sisi Allah. Barulah sifat salbiyah itu jadi sempurna bila kita sabit yang dinafikan. Apa dia lawan zalim? Adil. Allah Maha Adil. Yes, itu sifat sempurna. Allah tidak lupa bukan sifat sempurna. Tapi Allah ingat senantiasa. Cuma yang terakhir, bila bercakap dalam bab ini, bila suatu sifat itu di dalamnya ada sisi baiknya, ada sisi buruk. Sifat tersebut tidak boleh dikaitkan dengan zat Allah. Tidak boleh kita kaitkan dengan sifat Allah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah.
Ustaz kira bab ini biar kita sambung nanti dalam pertemuan akan datang sebab dia agak rumit sedikit memahaminya. Ustaz buat contohlah. Bila sifat itu sifat yang tidak baik, tetapi dari sifat tidak baik itu ada sudut baiknya. Sifat seperti itu boleh disandarkan kepada Allah. Seperti umpamanya, sifat tipu daya. Tipu daya nampaknya tak elok. Tetapi Allah Subhanahu wa taala mensifati dirinya. Wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Mereka membuat rencana jahat. Lalu Allah Subhanahu wa taala membuat rencana sebagai balasan dari apa rencana jahat yang mereka buat. Boleh faham? Rencana jahat memang tak elok. Tapi bagi sisi Allah, dia lebih menjurus kepada membalas rencana jahat mereka. Allah berfirman, "Wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin." Terjemahannya, mereka membuat rencana jahat terhadap Islam. Allah Subhanahu wa taala balas rencana jahat mereka dan rencana Allah itulah yang terbaik. Bukan maknanya Allah punya rencana jahat, bukan. Allah balas dengan alasan bila Allah tidak mampu membalas, bermakna Allah lemah. Mereka menipu Allah. Lalu Allah Subhanahu wa taala balas tipuan mereka. Membalas tipuan itu sifat yang sempurna. Sebab bila Allah tak mampu membalas, bermakna Allah lemah. Itu maksudnya. Lebih kurang 15 tahun yang lalu, 12 tahun yang lalu ada istilah samseng. Ada yang mengatakan Allah itu samseng. Ustaz buat contoh. Namrud itu samseng. Buat jahat kepada Rasulullah Nabi Ibrahim. Dilemparnya ke dalam api, kan itu samseng. Lalu Allah Subhanahu wa taala balas kesamsengan Namrud dengan mematikan Namrud hanya dengan seekor nyamuk. Bukan Allah samseng, bukan. Allah membalas kesamsengan Namrud. Firaun samseng terhadap Nabi Musa. Dikejarnya untuk dibunuh. Lalu Allah balas kesamsengan Firaun dengan mematikan dia lemas dalam Laut Merah. Bukan Allah samseng, tapi Allah balas kesamsengan Firaun. Abu Jahal, Abu Lahab samseng terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utusan resmi Allah. Allah balas kesamsengan Abu Jahal, Abu Lahab. Mati dalam keadaan su'ul khatimah. Mati dalam kafir. Itu dulu yang dapat Ustaz sampaikan. Mudah-mudahan penjelasan pertama 3 daripada sifat-sifat Allah ini dapat kita fahami. Kalau ingin mendapat penjelasan lanjut, sila baca buku. Ustaz tulis dengan lebih detail. Dan 3 lagi kita akan jumpa insya-Allah pada bulan pertengahan Syawal nanti, insya-Allah. Hanya saja sebelum kita jawab beberapa soalan,
Walaupun Ustaz sudah umumkan bahawa Ustaz akan cuti mula esok, tapi datang beberapa permintaan daripada jemaah yang perlu Ustaz fikirkan. Pak Ustaz, supaya tidak kosong hari-hari yang kami lalui, kiranya boleh tak Ustaz sempatkan buat sedikit TikTok, ceramah-ceramah pendek supaya kami dapat ikuti walaupun pendek. Itu Ustaz kata, Ustaz akan fikirkan, insya-Allah. Kalau Ustaz sempat nanti Ustaz akan buat. Khasnya tentang apakah amalan-amalan utama berserta dalil-dalilnya untuk kita lakukan di dalam bulan Ramadan. Baik, pertanyaannya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Pak Ustaz, mana yang lebih afdal? Tadarus Al-Quran secara berkumpulan dengan ketetapan 1 juz seorang, atau kita baca Al-Quran itu ukut kesinambungan makna dalam Al-Quran? Hadirin dan hadirat, kata para ulama, jika Al-Quran itu kita baca dan kita pula faham, adalah sangat baik bila kita baca itu perenggan demi perenggan sehingga selesai jalan ceritanya. Juzuk demi juzuk itu bukan menyatakan pembahagian juzuk itu selesai cerita yang Allah ingin ceritakan secara berkesinambungan. Tidak. Coba lihat dalam surat Al-Kahfi. Ada cerita Zulkarnain, ada cerita Ashabul Kahfi. Ada cerita tentang 2 adik-beradik, satu kaya, satu miskin, satu beriman, satu kafir. Bagi Ustaz, yang paling baik itu bila kita baca Al-Quran mengikut kronologis atau kesinambungan cerita yang ada di dalamnya. Namun demikian, tidak dinafikan. Andai kata kita baca 1 juzuk sehari, berhenti setiap sekian puluh ayat, padahal jalan ceritanya tidak habis, pun tetap dapat pahala dan ganjarannya dari sisi Allah. Cuma yang ditanya tadi, mana yang lebih afdal? Yang lebih afdal adalah lebih baik kalau kita baca ayat-ayat Quran itu, kita berhenti pada bahagian akhir dari kesinambungan ceritanya. Wallahu a'lam. Tapi tentu saja tidak semua yang mampu berbuat demikian. Ala kulli hal, pokoknya tadarus sangat digalakkan, tak kira bagaimanapun caranya. Wallahu a'lam. Pak Ustaz, bolehkah saya makan di restoran makanan yang halal, tetapi dalam restoran itu juga dijual alkohol? Mohon pencerahan Pak Ustaz. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Bila kita makan makanan yang halal di tempat-tempat atau di restoran-restoran
yang bersih daripada menjual perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah seperti alkohol, itu adalah yang terbaik. Itu adalah yang terbaik. Tapi tidak pula sampai mendatangkan hukum haram. Makan makanan yang halal, tapi di kedai itu, di restoran itu juga menjual alkohol atau arak. Makanan yang halal tetap halal. Tidak boleh kita katakan makanan yang halal itu jadi haram karena tempat itu ada menjual alkohol. No. Berapa banyak kita beli barangan-barangan kita di supermarket? Umumnya supermarket menjual alkohol, walaupun sembunyi-sembunyi, walaupun ada khas tempatnya khas, walaupun dagingnya ada tempat daging yang tidak halal. Tapi barang-barangan yang kita makan, yang kita beli di sana, yang halal belaka tetap halal. Tidak halal itu menjadi rosak karena tempat itu ada benda-benda yang haram dijual. Wallahu a'lam. Pak Ustaz, bolehkah kita amalkan membaca surat Al-Waqiah setiap hari atau setiap malam sebagai amalan penarik rezeki dan mempermudah urusan? Hadirin dan hadirat, bila kita rujuk fadilat surat Al-Waqiah, dia terbagi dua. Ingat, surat Al-Waqiah, fadilatnya, keistimewaannya terbagi dua. Ada hadis yang sahih, kata ulama hadis termasuk Syekh Nasruddin Albani, dan ada pula hadis yang dhaif sampai ke peringkat mungkar. Apa dia yang sahih, Pak Ustaz? Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Syayyabatni Hudun wal waqi'ah wa amma yatasaalun wal mursalat." Hadis sahih. Apa maknanya syayyabatni? Mengapa Ustaz pegang janggut? Rambutku dan janggutku menjadi putih. Maknanya, aku ini nampak tua. Syayyabatni. Siapa yang menyebabkan? Apa yang menyebabkan baginda putih janggutnya, putih rambutnya, beruban? Penyebabnya adalah Hud, Al-Waqi'ah, amma yatasaalun, dan lain-lain. Dalam satu hadis dikatakan Hud wa akhawatuha. Surat Hud dan rakan-rakannya. Hud di sini maksudnya, kata ulama tafsir, ayat yang ke 112 dari surat Hud yang berbunyi, "Fastaqim kama umirta." Hendaklah kamu istiqamah terhadap apa yang Allah perintahkan. Semua kita tahu makna istiqamah, konsisten. Buat apa yang Allah suruh, konsisten menjauhi apa yang Allah larang. Itu istiqamah. Kata Nabi, ayat itu membuat aku banyak fikir.
segala-gala dalam seharian ini itu yang aku fikir. Mana yang Allah suruh supaya aku buat? Mana yang Allah larang supaya aku senantiasa jauhi? Itu dalam surat Uhud. Dan surat Al-Waqiah pula Allah Subhanahu wa taala banyak sebut berbagai jenis azab di akhirat. Berbagai jenis azab di neraka. Di samping itu Allah Subhanahu wa taala sebut berbagai nikmat di dalam syurga. Maknanya Nabi banyak fikir. Manusia bila banyak fikir, memang rambutnya akan cepat berubah. Karena banyak fikir. Itu antara lain hadis, ini belum lagi kita bercakap amma yatasaalun. Itu sebabnya juz amma ini dalam bulan Ramadan, tolong dengar setiap hari satu surah. Sebagaimana kod QR code dulu yang kita telah kirim. Dari amma yatasaalun hingga surat An-Nas. Betul tak orang apabila banyak ingat mati, ingat akhirat, membuat dia senantiasa dalam kontrol. Tak akan buat perkara yang tak senonoh. Malah bersungguh-sungguh akan buat perkara yang boleh mendatangkan keredaan Allah. Mudah-mudahan kita diberi oleh Allah kekuatan untuk itu, khasnya dalam bulan Ramadan yang akan kita jumpai esok insya-Allah. Apalagi Nabi bersabda, ciri-ciri orang yang bijak dari kalangan orang beriman yang bijak, banyak ingat mati dan senantiasa memperbaik bekal untuk akhirat. Nanti malam insya-Allah Ustaz akan kirim satu video dalam bahasa Arab. Ustaz coba untuk Ustaz terjemahkan supaya jemaah dapat manfaat. Sungguh cantik kata-kata Syekh tersebut. Kita boleh dengar ucapannya dan kita boleh baca apa yang Ustaz terjemahkan. Adapun surat Al-Waqiah yang dhaif, dia berbunyi man qara'a surat Al-Waqiah fi kulli lailatin lam tusibhul faqah abada. Man qara'a surat Al-Waqiah fi kulli lailatin lam tusibhul faqatu abadan. Siapa yang membaca surat Al-Waqiah setiap hari atau setiap malam, maka dia tidak akan ditimpa oleh kefakiran abadi selama-lamanya. Ada yang mengatakan hadis ini dhaif, ada yang mengatakan hadis ini mungkar, dan ada yang mengatakan hadis ini palsu. Ustaz jawab ini berdasarkan pencarian Ustaz pagi tadi, supaya Ustaz boleh jawab dengan lebih sempurna. Al-Waqiah ada baiknya, sebagaimana tadi kita dah sebut. Apalagi bila kita baca Al-Waqiah, kita faham maknanya, membuat kita memang banyak fikir tentang mati, dan selanjutnya kita akan menjadi manusia yang berakhlak mulia. Bermacam-macam azab Allah sebut di dalam surat Al-Waqiah. Sebabnya Nabi gunakan istilah syayabatni hudun wal waqiah, yang telah membuat rambutku ini cepat putih adalah Hud dan surat Al-Waqiah dan surat Amma Yatasaalun. Wallahu a'lam.
Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Adapun yang keempat, Ustaz, saya biasa salat berjamaah di rumah, salat sunat tarawih bersama dengan 3 orang anak perempuan saya. Kami buat 8 rakaat. Tetapi untuk mendapat fadilat salat bersama imam sampai habis, salat tarawih, witir, sehingga layak mendapat ganjaran seperti menghidupkan sepanjang malam, setelah selesai 8 rakaat, saya pergi ke masjid, ikut pula imam, salat berjamaah, sampai selesai. Pertanyaannya, Pak Ustaz, mana yang lebih afdal? Saya terus imami anak-anak di rumah bersama 3 anak perempuan saya. Atau selesai itu saya pergi ke masjid untuk mendapat fadilat itu. Jawab ringkas dari Ustaz, hadis berbunyi, siapa yang ikut qiyam Ramadan, yaitu tarawih witir bersama imam hingga selesai, salat berjamaahnya, dia layak mendapat ganjaran seperti menghidupkan semalaman suntuk malam itu. Hadirin dan hadirat, bila puan mengimami 3 orang anak perempuan puan di rumah, itu kan namanya berjamaah juga. Walaupun 8 rakaat, itu namanya tarawih juga. Malah itu yang diamalkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ndak buat 20 tambah 3 witir juga boleh. Sebab itu yang dilakukan oleh Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Malah ndak buat lebih dari itu pun boleh, 36. Ditambah dengan 3 jadi 39. Sebab itu pernah dilakukan oleh Utsman ibnu Affan. Kedua-duanya adalah khulafaur rasyidin. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah berpesan, berwasiat menjelang wafatnya, man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan katsira. Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa ar-rasyidin al-mahdiyyin min ba'di. Addu 'alaiha bin nawajiz. Siapa di antara kamu yang panjang usianya akan banyak lihat perbalahan nanti pada akhir zaman. Kalau kamu ingin selamat, kamu ikut sajalah sunnahku dan sunnah khalifah-khalifah ar-rasyidin sesudahku. Nabi sebut. Dah ikut sunnahku boleh, dah ikut sunnah khulafa'ur rasyidin boleh. Semua kita tahu Umar dan Utsman itu termasuk khulafa'ur rasyidin. Umar buat 20 dan 20 dan 3. 20 tarawih dan 3. Boleh ikut? Sebagaimana di Masjidil Haram Mekah dan Masjidil Nabawi Madinah. Malah siapa yang ingin ikut sunnah Sayyidina Utsman juga boleh. 36 dan 3, 39. Kalau mampu. Tapi yang Nabi buat sallallahu alaihi wasallam sebagaimana pengakuan Aisyah radhiyallahu anha, ada 2 riwayat. Ada Nabi buat 11, 8 dan 3, dan ada yang Nabi buat 13, 10 dan 3. Singkatnya, nasihat Ustaz, tak buat yang mana satu, dibolehkan. Kita ada keluasan dalam hal ini. Nah, yang terakhir, pertanyaan yang terakhir. Pak Ustaz,
boleh tak kita witir setelah Isyak? Kepada Ustaz dikirim satu video seorang ustazah. Tak perlulah Ustaz tayangkan di sini. Cuma ustazah tersebut kata boleh. Habis Isyak, supaya tidak susah, tidak terasa berat. Habis Isyak, boleh wirid atau tidak wirid, kita dalam keadaan duduk. Angkat tangan, niat witir. Boleh 1 rakaat, boleh 3 rakaat, sebagaimana kita jelaskan semalam, 2 dan 1 atau 3 sekali. Ustaz atau ustazah tersebut menyebut begitu. Ustaz setuju. Tapi ada beberapa perkara yang Ustaz perlu tambahkan yang barangkali ustazah tersebut lupa hendak sebut. Habis salat Isyak, kita hendaklah wirid. Walaupun wirid ringkas, istighfar 3 kali. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Sekali atau 3 kali. Ini habis Isyak ya. Allahumma anta salam wa minka salam. Tabarakta ya dzal jalali wal ikram. Allahumma la mani'a lima ataita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd. Baca ayatul kursi. Baca wirid subhanallah walhamdulillah Allahu akbar. 33 ditutup la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Itu zikir ringkasnya. Wirid itu bagus dibaca. Setelah wirid, kalau tidak mau sepanjang itu pun, paling kurang kata para ulama, setelah istighfar 3 kali, baca Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dzal jalali wal ikram. Itu wirid yang paling ringkas. Setelah itu, jangan langsung witir. Buat dulu ba'diyah Isyak. Ba'diyah Isyak boleh buat 2 cara. Boleh 2 rakaat, boleh 4 rakaat. Kedua-duanya sahih dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baru setelah itu angkat tangan untuk witir. Kalau mau buat witir. Kalau rasa berat, salat witir dalam keadaan duduk. Witir salat sunat. Salat sunat boleh dilakukan dalam keadaan duduk walaupun kita mampu berdiri. Sebab dia tidak termasuk rukun. Maksud Ustaz, qiyam pada salat sunat hanya sunat, bukan rukun. Sebagaimana salat fardu. Oleh sebab itu, sebagai tambahan, betul kata Ustaz tersebut, boleh witir setelah Isyak. Cuma Ustaz nak tambahkan sedikit, perlu wirid setelah Isyak walau wirid pendek. Setelah wirid pendek, ikuti dengan salat sunat 2 rakaat ba'diyah Isyak. Boleh 4, boleh 2. Itu sebabnya para ulama menyuruh sangat sebelum tarawih ikut imam. Ba'diyah Isyak kena buat dulu. Itu rawatib. Dia sunat ab'ad. Ganjarannya sangat besar.
baru kemudian ikut salat tarawih dan selanjutnya witir. Wallahu a'lam. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu kuliah terakhir kita untuk sesi ini. Mohon doa semua, mudah-mudahan pemergian Ustaz untuk memantau dan memperkemas MIBS, Pondok Pesantren Mahfazah Islamic Boarding School yang akan bermula beberapa bulan lagi, berjalan lancar. Selain itu juga dakwah Ustaz di Batam berjalan lancar. Ustaz akhiri dengan selamat menyambut bulan Ramadan Al-Mubarak yang penuh dengan berkat. Mudah-mudahan Allah beri kita kekuatan. Dan jangan lupa nanti malam baca doa malam pertama bulan Ramadan yang Ustaz sudah tulis 3 macam doa hampir bersamaan yang diriwayatkan oleh orang yang sama dan orang yang berbeza. Sebab ada yang bertanya, ada yang mengatakan Allahumma ahillahu alaina bil amni, ada juga bil yumni. Dua-dua ada. Oleh sebab itu Ustaz kirim kepada grup, kita boleh pilih satu di antaranya. Satu di antaranya. Sudah memadai. Wallahu a'lam. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami, dan cucurilah rahmat ke atas mereka ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Allahumma barik lana fi akhir Sya'ban hadza wa balighna Ramadan. Ya Allah, berkatilah kami pada hari yang terakhir dalam bulan Sya'ban tahun ini, dan panjangkanlah usia kami sehingga kami dapat memenuhi atau menemui bulan Ramadan bermula esok hari. Ya Allah, berilah kami kesehatan, kekuatan dan tenaga untuk dapat mempertingkatkan amal-amal kami selama bulan Ramadan dengan siang berpuasa, tilawah Al-Quran, malamnya dengan berbuka, tarawih, witir, sahur, tadarus. Kuatkanlah kami ya Allah. Berilah kami kekuatan, berilah kami kesehatan, sehingga Ramadan kami kali ini layak digolongkan sebagai Ramadan yang terbaik dalam kehidupan kami selama ini. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ja'alna min ibadikal muwaffaqina bilailatul qadar. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan orang-orang yang Engkau telah takdirkan mendapat Lailatul Qadar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.